Inkundla yaseMgungundlovu igqibe kwelokuba liqhube ityala lalowo wayesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma kunye nenkampani yaseThales nanjengoko isithi yonke imiba emalunga neli tyala isonjululwe. Ngaphambili eli tyala lihlehliswe amatyela liqela ngenxa yezizathu eziquka ubhubhane we-COVID-19 kunye nezicelo bezifakwa kwinkundla. Ezi zicelo ziquka isicelo senkampani yeThales sokuba kuqwalaselwe ngokutsha izityholo zobuqhophololo ifuna neenkcukacha ezimalunga neli tyala. Esi sicelo siye sachithwa inkundla kule nyanga iphelileyo. Namhlanje uJaji Ityala uvakalise ukuba eli tyala liza kuqhutywa ukususela ngomhla weshum'elinesixhenkxe ngoMay uyokutsho ngomhla wama-20 ngoJuni, ukanti ngamangqina ngaphaya kwama200 ekulindeleke ukuba anike ubungqina kweli tyala. Having read the papers filed on record and considered the submissions of counsel for the state and the accused, the court orders as follows. 1. The matter is certified as trial ready in accordance with the Judge President's pre-trial criminal court hearings directive dated 7 November 2018. 2. The matter is postponed in absentia in respect of Mr. Zuma and the Ityala's representative to 17 May 2021 until 20 June 2021, being the end of term date for trial, and will again resume on the first day of the third term in KwaZulu-Natal, and any further dates that the Honorable Judge President, the Honorable Judge Presiding, and the Honorable Judge President may determine, subject to further clarity on the resumption of international travel under COVID-19 restrictions, which may affect witnesses and the Ityala's representative, Mr. Turan, from abroad. This order is dated and signed by the court. Kusenjalo ikomishoni ephanda ngokubanjwa ngobhongwana kukarhulumente ifake isicelo esikhawulezileyo kwinkundla yomgaqo-siseko ifuna umnumzana Jacob Zuma abanjwe iminyaka 2 ngongathobela umyalelo wale nkundla, kungenjalo avele anike ubungqina kwikomishoni kaJaji Zondo.